First-year college student ni Miko iti kurso Bachelor of Science in Information Technology iti University of Abra. Inaudis na kadupan da pitong nga kakapsat ken manipod iti barangay Barit Luba. Iti bayat na libre ti tuition fee. Karit ken kuhana dagiti dumapay pagkasapulan na. Isu ginundawayan na ti panag-submit ti aplikasyon ti scholarship iti babayan ti tulong donong program. Bale sir tatanga aldaw nirugyan tayon ti agawat ti application iti programa ti CHED in partnership with the offices of Kong JB Bernos and Kong Ching Bernos iti programa nga tulong dunong program nga makuna. Makatulong para dagiti kakailyan tayo nga taga-abra ang mangsuporta ken mapalagan ti panagbasa dagiti estudyante tayo apo. Dakkel nga tulong nga numaalanak dito nga scholarship sabay nga usaran di naldaw sir. Sabay ko mata maalanak sir ta makatupos aknib ka nag-aaral ko sir. 2,256 the available slots kaya nakalukat na ito ikadida estudyante manipod first year to fourth year ang naka-enroll in the first academic school year 2026-2027 kaditi CHED recognized public or private schools dito Abra ken Ruarte probinsya. Saan nakaraman diti daan ti existing scholarship grants manipod iti CHED tertiary education subsidy ken na dumapay national government funded student financial assistance programs. Sipot simrek iti kolehiyo aging gaitan na second year saan pa'y napadasan ni Marcela taga Binasaran Malipkong ti maddan ti scholarship. Iso pinadas na ita tinagaplikar. Napatay ko na sir tapno makatulong ti panaggadal kasla ti allowance maglalo kanya nga adayo sir. Papawit lang kami ti parents mo di allowance. Sabi ko sir maala kami tapno kada allowance mausar agbas. Naipaguram ko na dumalan pa iti anang evaluation ng aplikasyon iti opisina ti CHED. Deto'y application da ngamin ko magna pa lang ti validation process. I-validate to pa lang ti CHED, di papapelda. So nga iyanos tayo ti aguray. Ken active digi numbers ta so kami ti tawagan danto apo. Nakalukat ti submission ti aplikasyon aging ganitong Miyerkules, Agosto 5. Ti programa iti Beneg ti Edukasyon kit karamang kaniti tantandudo na Kong JB ken Kong Ching Bernos iti Kongreso gapot ang mamatida. Napateg ti edukasyon para iti naranyag ang masakbayan. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.